Aki kulli hoya hoven. Acara mantan. Dengan hati sedih serta tubuh letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah lagi. Ya, cong, ketthok ka kopèng, lucu sekali, lucu sekali. Mangkana ca'èpon orèng Madhurâ mon ta' lem andi' ana' èpakon pancèng. Ini boleh kok. Bânnè èpakon mancèng ngala' ana'na sapopona. Dâ' iyâ, pancèng bân na'-kana'. Dhâddhi mon akabin ta' lem andi' ana', pancèng bân na'-kana' kènè'. Mon èpancèng bân na'-kana' ta' lem andi'. Pamolè kadâ' nèka. Neng dinna' rèya ghâmpang tok-tok kamarèn. Nyambit sakalèyan aghi' pèpè' marèn bân. Hah? Iyâ, andi' kok. Andi' tokol, nyebbhut andi' tokol bi' empèyan ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya Yang Mulia Kiai Haji Fathur Rahman, ajunan Kiai Madrus, ajunan Kiai Matro, Kiai Naim, Kiai Samhaji, Kiai Monaso, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' para ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Kepala Desa Tambak Sari, ghi ka'dinto Bapak Sujipno, juga hadir Kepala Desa Pakondang Bapak Herianto, bân sadhâjâ para tokoh, para seppo sè hadir è malem mangkèn tanpa terkecuali. Sohibul Farah, Sohibud Dakwah, èngghi ka'dinto Haji Suto sareng Ibu Hajjah Siti Aisyah sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi tasakkuran rabuèpon dâri tana soccè Mekka sè sekaligus jhughân ulang tahun cucu kami. Dhâddhi, tasakkuran mantan jhughân milad dâri kompoyya Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil. Bân sadhâjâ para rabu, lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân mangkèn ètakdir apolong, alèngghi, apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Amin. Kaulâ bân ajunan malem mangkèn bânnè coma sehat, tapè alako to'at. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sareng Allah èparèng istiqomah è dâlem ibadah. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on, moghâ mandhâr kaulâ bân ajunan termaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra torassa, ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bisa dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah, lebbi-lebbi alaksana'aghi ibadah haji, ka'dinto merupakan nikmat, sè nikmat ka'dinto ta' sadhâjâ Allah aparèng dâ' ka makhlukka, para rabu. Apa napa sabâb? Dhimèn ketika Nabi Ibrahim ka'dinto abangun Baitullah sè anyama Ka'bah. Dhâddhi Ka'bah nèka molaè bâdâ bentuk bangunan molaè Nabi Ibrahim. Sebelum Nabi Ibrahim, bangunan Ka'bah ka'dinto tadâ', tapè tempatta nèka lakar ampon ètowafi malaèkat. Dhâddhi bangunanna tadâ', tapè mon tempatta nèka lakar ètowafi malaèkat, meskipun tidak ada bangunannya. Mangkana, ketika Nabi Ibrahim rajina sè nyama Siti Hajar bân Nabi Ismail èsabâ', ka'dinto ghi' adâ' bangunan Baitullah. Kèng Nabi Ibrahim ampon adu'a, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Ya Allah, dân kaulâ matoro' abinè bân ana' è tempat sè tadâ' bu-tombu'na sama sakalè, è tempat sè tadâ' ka'-bhungka'na sama sakalè, 'inda baitikal muharram. Tempat nèka è sandhingnga dâlemma ajunan sè molja. Dâlemma sè nyama Baitullah, sè nyama Ka'bah nèka ghi' tadâ', para rabu. Tapè Kanjeng Nabi ampon anyata'aghi nèka Baitullah, dâlemma ajunan. Dhâddhi, mon Ka'bahna sè bâdâ nèka molaè Nabi Ibrahim. Tapè mon tempatta nèka, sebelum Nabi Adam èghâbây, nèka ampon malaèkat ampon apoter è tempat ka'dinto bahwa è ka'dinto dhâggi' bhâkal èbângon sè nyama Ka'bah, sè sadhâjâ manossa nèka bhâkal yatufuna, bhâkal apoter alèng-lèng dâ' ka Ka'bah nèka. Molaè sebelum Nabi Adam ampon ètantowaghi. Saamponna Nabi Ibrahim abângon sè nyama Ka'bah Baitullah, maka Nabi Ibrahim ka'dinto sareng Allah èpakon ongghâ dâ' ka sèttong ghunong, è dhi'na Ka'bah nèka bâdâ ghunong nyamana Jabal Abi Kubais. Mangkèn ghunongnga nèka bâdâ kèng karè saparo, ampon èbângon sabâgiyân. Dhâddhi, bâdâ dâri arah Ajyad Musafi sakitarra ka'dinto bâdâ sèttong ghunong nyamana Jabal Abi Kubais. Dan Nabi Ibrahim ka'dinto para rabu èpaongghâ ka attas nèka. Nabi Ibrahim èpakon manggil, èpakon ngolok sadhâjâ manossa. La, sadhâjâ kaulâ bân ajunan nèka dhimèn è zaman azali ka'dinto dâ' ka panggilan Nabi Ibrahim nèka bâdâ sè ajâwâb, bâdâ sè lo' ajâwâb. Mangkèn tuan rumah nè, Abah Haji Suto nè, sareng Ibu Haji Siti Aisyah nèka teppa' ka sè nyambit lambâ'. Apa napa sebab? Karena orèng sè nyambit dâ' ka panggilan Nabi Ibrahim nèka pastè dâpa' haji para rabu. Meskipun ta' andi' obâng, dhâddhi bânnè urusan andi' pèssè dâpa' ka Mekkah nèka. Mangkana haji ka'dinto èkoca' memenuhi panggilan Ibrahim. Dhâddhi sèra sè nyambit lambâ' ketika èpanggil bi' Nabi Ibrahim, Ka'dinto bhâkal hajji, kèng mon teppa' ka sè ta' nyambit para rabu. Ta' kèra dâpa', èdu'aaghina mandhâr dâpa'a kabbhi. Dhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah kabbhi. Mandhâr ta' karowa dâpa', mandhâr hajjiyâ. Karna ghulâ dâpa' kèya ri'-bâri' kèng ta' hajji. Ajâ hahaha. Dhâddhi, penalti. Jhâ' sa'-kasa' la. Rahasia kita berdua. Bâ, ta' èngghi padâ, padâ wukuf bân Abah Haji Suto nèka padâ. Ghulâ padâ awukuf nèka awukuf kèya. Kèng Abah Haji Suto bân Ibu Hajah Siti Aisyah nèka awukuf è Padang Arafah. Ghulâ awukuf è padang pasir. Wukuf laèn. Bu, jam'iyah sholawat kaloppaè, jam'iyah sholawat pemuda bersolawat al-Islamiyah ghi. Bu, kaloppaè ta' èsebbhut, ko' iyâ mbâ' molèna ko'. Dhâddhi padâ, padâ wukuf nèka padâ. Karna hajji nèka para rabu, nèka ibadah nèka sè abâkto nèka wukuf di Arafah nèka tangghâl 9 nèka lho. Mon sè laèn ta' nyapo' nèka ghâmpang, kèng mon wukuf nèka bân ta' nyapo' pas kodhu taon dâteng polè. Mangkana sè kettat nèka sè maso'a ka Arafah nèka. Mon sè laèn para rabu ta' bisa lontar jumroh sè laèn. Nèka bisa èkoto'è dhâggi' marèn ta' napa. Otabâ bisa ngangghuy eddam, nyambelli embi'. Kèng mon wukuf Arafah nèka bâktona ètantowaghi molaè dâri dhuhur tangghâl 9 sampè' tellasan sobbhu. Bâktona tadâ' pantellasan sobbhu nèka. Bân nèka lo' bisa èghântè'è eddam, ta' bisa èghântè'è embi'. Dhâddhi pala ta' nyapo', ta' hajji para rabu. Lo' bisa, bu ghulâ ètendang ka Jeddah, maso' polè, ètendang du kalè ghulâ. Pokok teppa'na penalti bân tendangan pojok ghulâ nèka. Cagella, cagella, pentong bi' ko' marèn. Ih, sakit hatiku. Ghulâ sè kènè' karo orèng, Bu. Wah, bâh, maksodda mon pangaterrona padâ rajâ. Orèng ngedheng. Ta' bisa, ta' bisa. Dhâddhi, mon ca'na akal. Sala. Sala la ta' hajji, ghulâ paghi' dhâddhi kasus tèghâ maso' ka JTV bâreng onèng. Onèng, wè. Sala la ta' hajji, ghulâ kèng lep-nyellebbhi orèng sè lo' maso', pas dhâddhi kasus tèghâ maso' ka JTV bâreng. Herra ko bi' ghulâ. Ngèrèng bâreng aghi. Tanemmo. Abi' bulâ spiral. Onèng spiral, sampèyan. Spiral kan KB sè lèbât anu rowa. Jhâ' ro'-noro' ta' onèng, sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâr dâpa'a kabbhi, ènggi. Dhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah para rabu. Mandhâr hajjiyâ kabbhi. Jhâlânna carana pon pasra'aghi ka Allah, sè pentèng ghulâ bân ajunan ka'dinto tawakkal ka Allah. Pas ajâwâb è bâbâ, "Koca'na sè entar ka Mekkah lambâ' sè nyambit, kè. Mon ghulâ lambâ' ta' nyambit, dâ' remma?" Bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La yaruddul qada illa du'a." Takdir Allah sè ampon ètantowaghi nèka bisa èobâ kalabân du'a. Dhâddhi, makè lambâ' sampèyan ta' nyambit, empèyan bi' Allah la ètakdir ta' kèra hajji, kèng mon sampèyan adu'a, "Ya Allah, dhân ghulâ hajji, ya Allah, dhân ghulâ hajji, ya Allah," sampèyan ghi' bisa hajji, sè pentèng mènta ka Allah. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Teppa' karè ngapa dinna', ya? Mangkana, sampèyan mon entar ka orèng dâteng dâri Mekkah, mon sampèyan èberri' aèng Zamzam nèka jhâ' kor ènom aniyat ghâllu. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ma'u Zamzam lima syuribalah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom, apa cangkareppa orèng sè ngènom. Empèyan mon ngènom aèng Zamzam, jhâ' kor dhâ'âr aniyat ghâllu. Ya Allah, kalabân barokana aèng Zamzam, dhân ghulâ nyo'ona padâpa'aghi ka Mekkah Madinah, dhân ghulâ kalabân barokana aèng Zamzam pabârâssaghi panyakèt dhahir, panyakèt batin. Mon la marè niyat, ènom. Niyat kaulâ. Maksodda, mon ngènom aèng Zamzam, aniyat asajjhâ, pangaterrona sebbhut. Sampèyan asajjhâ napa'a saos ketika ngènom aèng Zamzam, maka kareppa bân sajjhâna sampèyan bi' Allah bhâkal èpatek. Nèka bânnè ca'na ghulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Aèng Zamzam jhâ' apa ca'na orèng sè ngènom. Apa sè èkaterro? Bâca kapan adâ' aèng Zamzam, bi' Allah bhâkal èpatekka. Rèng Tambak Sari pas ngoca', "Yâ, para kana' jhâ' engko' bâlâmbâ' bân ngènom aèng Zamzam, anèyat, hajhât èsebbhut, mè' ta' lem tekka." Bânnè hadis sè sala, aèng Zamzam macamporan. Yâ ta' ècampora, Bu, jhâ' rèngan mangkèn jhâta nèng 5 liter. Sè aziarah du dhisa. Yâ totta' kalè medrum. Bâ makè compo' campor bi' ghulâ. Bâ ta' ècampor ghebbhât ta' mèlo koyu. Oh, terro sè asli kakè. Mangkat dhibi'. Wah, kè ngambâ' è dinna' mènta sè asli, tok-tok bi' ko' marèna kè, jâ. Hah? Kapalla ta' endâ', mangkat bân ko' mayu, Lè'. Mayu, yu. Ka Mekkah noro'. Ghulâ pasa'an, setiap pasa'an ka Mekkah ghulâ. Torè, noro'. Duwâ' saraddhâ mon noro' ghulâ nèka bisa gratis. Nomer sèttong, kodhu janda. Bâh, mara mon terro. Nomer sèttong. Tapè janda sè omor 20 ka bâbâ. Mon omor 50 nyo'on sapora ghulâ. Mohon maaf lahir batin. Kodhu janda. Ah, mon noro' ghulâ mon terro gratis rè, kodhu janda. Nomer duwâ', kodhu endâ' èsèrèmè cabbhi bi' binè sè towa. Bâk malarat berrâ', bâk berrâ' saraddhâ rè. Bâdâ sè noro'a? Adâ' ta' endâ' la. Mon lakè' ngoca', sapa sè ngèbâ orèng lakè'? Pon, mandhâr tekka'a kabbhi ajunan. Dhâr dâpa'a kabbhi. Angka' astana torè du'a reng-sareng. Allahumma yassir lana. Asareng. Allahumma yassir lana. Allahumma yassir lana ziyarah Mekkah. Tello kalè. Allahumma yassir lana, Allahumma yassir lana ziyarah Mekkah. Allahumma yassir lana, Allahumma yassir, Allahumma yassir lana ziyarah Mekkah. Dhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah kabbhi. Jhâ' karo amin long-polong pèssèna. Karo amin èpasantang mon ta' long-polong pèssèna. Ta' long-polong. Skincare. Empèyan mon karo kèng terro mowana tèra'a ta' osa mellè skincare ghân 3 juta. Ta' osa. Nomer sèttong, daimul wudu. Mon bhâttal aodu, bhâttal aodu, bhâttal aodu. Orèng sè bân bhâttal aodu, bânnè pas aobâ raddhin, bânnè pas aobâ potè, kèng orèng sè ngabâs ro pas senneng. Ghi' orèngnga biyasa mungkin, enten lo' patè ghântheng, enten ta' patè raddhin, kèng mon daimul wudu nèka sè ngabâs ro pas lebur, Ka'. Pertama, mon terro kèng terro tèra'a, sèttong, daimul wudu. Sè nomer duwâ', nyarè kanca sè cellengngan. Bâ' ta' ènggi. Empèyan abeddhâ' konèng, mon. Empèyan makè la konèng, mon kancana potè, èlang empèyan. Dinah makè coklat, nyarè kanca sè potthon dâ' iyâ rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sambi dhâ'âr. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ibadah hajji ka'dinto para rabu, termasuk ibadah sè ta' padâ bân ibadah sè laèn. Coba, ajunan, ibadah sè empa' nèka sajân kabudhi, carana sajân bebas. Abhâjâng. Abhâjâng nèka kan ketat, kan? Syaratnya ketat, harus menghadap kiblat. Mon abhâjâng ta' ngadhep kiblat, bhâjângnga, tapè è lem bhâjâng sè kodhu ngadhep kiblat nèka dâdâ, sodrun. Mon cèthak makè abhâjâng ta' ngadhep kiblat nèka ta' ponapa. Dâdâ sè ta' ollè, kèng mon dâdâ nèka pas mèngo, bhâtal bhâjângnga para rabu. Dhâddhi dâdâ kodhu ngadhep kiblat. Mon cèthak ta' napa. Dhâddhi, empèyan abhâjâng cèthak ka pas. Kaulâ tanya, bhâtal napa ta' bhâtal? Bhâtal napa enten? Enten. Aslina abhâjâng cèthagghâ nyèmpang dâri kiblat, ka sabârâ' èngghi? Adhep dâjâ sanèka, adhep dâjâ. Oh, adhep lao', jhâ' posang ghulâ. Dhâddhi bhâjâng sampèyan pas adhep lao' sanèka nèka lho. Nèka aslina ta' mabhâtal. Mon bâdâ rèng abhâjâng nèka atolè pas bhâtal, nèka bânnè marghâ atolèna, tapè marghâ at-tala'ub fil ibadah, polana aèn-maènan è dhâlem bhâjâng. Mon kèng ta' aèn-maènan sampèyan sè atolè kèng bâdâ parlo, nèka ta' bhâtal. Conto, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Pas sandal bâdâ ngèco'. Oh, Pak. Nèka kan bâdâ hajat sampèyan terro nèka, sap. Nèka ta' napa. Jelas. Kèng mon tadâ' parlo sampèyan pas atolè, oh, dhâddhi mon abhâjâng atolè lo' bhâtal. Iyâ, ghellâ' koca'na lo' bhâtal. Oh, mon dâ'iyâ ko' atolè bhâi dhâggi' bhâjâng. Nèka bhâtal, sè bhâtal bânnè marghâ atolè, tapè abhâtal marghâ aèn-maènan è dhâlem. Dhâddhi bhâjâng nèka ketat, kodhu dhâbbhârâ', kodhu notobhin aurat. Ketat bhâjâng nèka ta' ollè akandhâ, abhâjâng nèka ta' ollè ngarè'. Ta' ollè ngakan. Hah? Oh, iyâ. Dhâddhi abhâjâng nèka ta' ollè ngakan, ngarè'. Foto pa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Sal-sal kè dâ' remma, yu. Dhâddhi bhâjâng nèka ketat para rabu, bhâjâng ka'dinto carana malarat. Coba, marè bhâjâng, ibadah sè nomer duwâ', solat, marè solat napa? Entar ka zakat lo apa saghâllu? Syahadat, solat, pasa, zakat, haji. Pon. Marè bhâjâng, pasa. Torè, pasa nèka carana ghu ta' lalo ketat nga' bhâjâng. Bhâjâng ghi' bhuru kodhu dhâbbhârâ'. Orèng apasa kodhu dhâbbhârâ'? Enten. Orèng apasa nèka ollè ngarè' ollè. Bâdâ iyâ ta' lakar ollè ngarè'. Iyâ, bhender. Apasa nèka ollè ngarè'. Orèng apasa ka'dinto para rabu ollè akan. Orèng apasa nèka ollè tèdung, tèdung ollè, akandhâ ollè, ngarè' ollè, ngakan sè ta' ollè. Mon abhâjâng kan tadâ' ollè, kan? Ta' ollè kandhâ, ta' ollè tèdung, ta' ollè. Orèng abhâjâng tèdung ollè? Ta' ollè. Apasa nèka ta' napa. Apasa sambi tèdung ta' napa. Apasa dhâp-dhâjâ ollè napa ta' ollè? Ollè. Carana jhung bebasân polè para rabu. Koro kèng ta' ollè ngakan. Pon. Sè nomer tello', ibadah nèka ibadah zakat jhung bebasân polè. Apasa ollè ngakan ghi' bhuru? Cang sapa sè apasa ollè ngakan, pas pentong sakalè. Hu, teppa' karè ngapa mè' cè' saran dinna' rè? Enjâ' sè bhâreng-bhâreng nyabbit apasa ollè ngakan. Èngghi, yâ, ko. Aduh. Jhâ' tok-tok kacèthagghâ ngara. Jhâ' apasa ollè ngakan. Èngghi, yâ, ko. Mangkana jhâ' ngeng-cengngeng, yu. Lakar dâ' iyâ, no, ra lo' toman nemmo orèng ghântheng kakè, yâ. Ta' fokus. Hah? Heeh, heeh. Sampèyan ghi' ajhelling dhi jhâuna, mon sampè' dhi semma'. Padahal sampèyan ghi' karo ajhelling, mon sampè' neggu'. Bâh, maksodda? Wah, iko. Mènta molè kadâ', sampèyan. Hah? Oh, terro ngantemma? Ayo ngantemma rèya. Ngèbâ'âghina cemethel bi' ko' kakè. Tok-tok katongèdhângan. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, coba kita perhatikan. Zakat nèka jhung bebasân polè, pasa ghi' bhuru ta' ollè ngakan. Azakat ollè napa ta' ollè ngakan? Ollè pan zakat, ollè kabbhi zakat nèka. Ollè ngakan, zakat nèka ollè jhubbhârâ', zakat nèka ollè berkah. Azakat sambi tèdung ta' napa, sampèyan sambi dung-tèdungan. Azakat sambi akandhâ ta' napa, azakat sambi ngakan ta' napa, para rabu. Sajân kabudhi carana jân bebas. Coba sè nomer empa' ibadah nèka haji. Coba tanya'aghi ka Abah Haji Suto sareng Ummi Hajah Siti Aisyah. Hajji nèka enga' sèng bânnè ibadah, tanya'aghi. Napa sè èkalako? Thong-penthongan. Tanya'aghi, èngghi bhender. Ka'-berka'an, neng-enneng. Napa sè ènyamaè wukuf Arafah? Nyangghu pas adzikir, enten, kor neng-enneng sè nèka lho. Bahkan wukuf Arafah nèka makè orèng tèdung kor maso' ka tana Arafah nèka. Tèdung kor maso', nèka hajjina ampon essa. Tèdung èatèng bi' orèng dâ' iyâ. Sabâ', marè tèdung, èpakalowar polè. Pagghun ta' ngèdhing rèya. Kèra napa? Sè pentèng wukuf nèka, sè pentèng neng-enneng è tana Arafah nèka lho. Sè pentèng wukuf è Arafah nèka lho. Meskipun sampèyan kèng nyarè orèng èlang, sè entar ka tana Arafah nèka ompamana tanèyan tana Arafah. Sampèyan maso' ka dâlem. Nyarè ghâdhâ' mè' maso', nyarè malèng. Ghellâ' bâdâ malèng ngèco' bâdâ enna' saarè. Kalowar polè. Nèka sah hajjina. Sè pentèng nèngghâ' ka tana Arafah. Kodhu ca-maca? Ta' kodhu. La neng-enneng tèdung bhâi dhâddhi hajjina. Hajji nèka jhung enga' sèng bânnè ibadah. Coba la tanya'aghi nèka. Napa sè ènyamaè mabit è Mina? Tèdung. Ngènep. Èngghi kan? Neng-enneng sampèyan, adântè' kol 12 malem. Napa sè ènyamaè lontar jumroh? Ta' karo bâto pètto' penthong, dâi penthong. Karo sanèka. Èngghi sanèka. Napa sè ènyamaè tawaf? Alèng-lèng Ka'bah dâi pèttong kalè. Apa sè ènyamaè sa'i? Sa'i nèka entar lar-kalèr sanèka. Dâri Sofa Marwa, Marwa Sofa, ka'-berka'an. Akhèr bi' ulama, ma'lè ta' karo alako tho' èberri' bâcaan. Makè ta' ca-maca ta' ponapa. Hajji nèka nga' nèka pon ibadana. Mandhâr dâpa'a kabbhi. Era, dâ' iyâ, iyâ, kok. Mandhâr padâ adâpa' ka Mekkah Madinah kabbhi. Amin. Apa-napa ibadah hajji ka'dinto para rabu? Mè' ibadana karo kèng ka'-berka'an, kèng entar tèdung, kèng entar thong-penthongan, kèng entar alèng-lèng, apoter. Apa napa sanèka? Karena hajji nèka sadhâjâ lakona nèndhâ sè èkalako Nabbhi Ibrahim. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa, wattakhadallahu Ibrahima khalila." "Wa man ahsanu dinan," pasèra orèng sè lebbi bhâghus aghâmana, "mimman aslama wajhahu lillah," ètèmbhâng orèng-orèng sè massra'aghi sadhâjâ urusanna dâ' Ghustè. Andi' mas'ala bâgi dâ' Ghustè. Mon andi' mas'ala, ta' osa curhat ro' media sosial, ta' osa ghâbây status, ta' osa sabâ' ka Facebook. Tatangghâ sè ngatèla' statussa sampèyan nèka bânnè nèser bi' tatangghâ sampèyan èsorak, herra tombes iyâ èko. Mangkana mon andi' mas'ala, atokar bân lakè, atokar bân binè, sampèyan ta' osa sabâ' ka status. Ta' osa, Pak. Kalau saja aku tahu. Ngakopa'. Kan dâ' iyâ biyasana, kan? Sajân binè'an, ya Allah. Kapan atokar bân sè lakè', langsung muncul è HP-na. Dengan hati sedih serta tubuh letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah lagi. Ya, Cong, ketthok ka kopèng bi' gua. Lucu sekali, lucu sekali. Bi' na'-kana' nyegghu kancana bulân kè'-kènè' ngarang. Engko' ma' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Bah, pemikirannya. Mon ta' parcajâ. Hah? Iyâ, iyâ, mon lo' parcajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adakah orang yang lebih baik dari orang yang memasrahkan semua urusannya kepada Allah? Wa huwa muhsinun, dan dia senantiasa berbuat baik. Wattaba'a millata Ibrahim hanifa, dan mengikuti agama Nabi Ibrahim yang hanif, yang lembut, mengikuti jejak Nabi Ibrahim yang baik. "Wattakhadallahu Ibrahima khalila," sebagaimana Nabi Ibrahim ka'dinto sareng Allah èghâbây Al-Khalil. Dhâddhi orèng hajji nèka noro' Nabi Ibrahim. Torè, kenapa kok ada yang namanya sa'i bainas Safa wal Marwah? Apa-napa ma' bâdâ ibadah sa'i, para rabu? Sa'i ka'dinto lambâ' adalah mengikuti apa yang dilakukan Siti Hajar ketika Siti Hajar ka'dinto èdina bi' Nabi Ibrahim. Kan Nabi Ibrahim nèka kan arajhi, nyamana rajhina Siti Sarah, ènggi. Siti Sarah ka'dinto ta' ngaghungè pottra. Akhèrra polana ta' andi' ana', Siti Sarah nèka makon ka Nabi Ibrahim, ma'lè Nabi Ibrahim ka'dinto abinè polè. Akhèrra Nabi Ibrahim ka'dinto pas abinè ka polonganna budhâ'eng, bâdâ sè adhâbu budhâ'eng, Siti Hajar nèka pas èkabin. Saamponna abinè Siti Hajar pas andi' pottra nyamana Nabi Ismail. Ismail nèka bahasa Ibrani, Isma mèreng, Il Pangèran. Ismail èpèrengngè Pangèran, duwâna Nabi Ibrahim. Kapan rajhi sè ngodâ andi' ana', rajhi sè towa ghu ta' pas ngandung kèya, Ka'. Pas andi' ana' nyamana Ishak. Ishak nèka artèna aghellâ'. Mè' aghellâ', sakèng dhâri bhungana sè ètè'-dhântè' ana', sè terro andi' ana' dâgâ abinè polè, kapan la abinè polè, pas andi' ana'. Kapan binè sè ngodâ ngandung, sè towa pas andi' ana' kèya. Mangkana ca'èpon orèng Madhurâ mon ta' lem andi' ana' èpakon pancèng. Abinè polè, ko'. Bânnè èpakon mancèng ngala' ana'eng sapopona. Dâ' iyâ, pancèng bân na'-kana'. Dhâddhi mon akabin ta' lem andi' ana', pancèng bân na'-kana' kènè'. Mon èpancèng bân na'-kana' ta' lem andi'. Pamolè kadâ' nèka. Neng dinna' rèlè ghâpang tok-tok kamarèn. Nyambit sakalèyan aghi' pèpè' marèn bân. Hah? Iyâ, andi' ko'. Andi' tokol, nyebbhut andi' tokol bi' empèyan ghulâ. Semma'an, Na', semma'an dâ' narèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Saamponna Nabi Ibrahim andi' pottra Nabi Ismail, Nabi Ismail bân Siti Hajar nèka èpakon bi' Allah èsabâ' è sèttong tempat, sè tempat ka'dinto anyama Bekkah, sè mangkèn èkoca' Mekka. Mekka nèka dhâri Bekkah. Mangkana neng Al-Qur'an, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin." Dhâddhi Mekka nèka asalla Bekkah. Bekkah nèka dhâri baka. Baka nèka ma'nana nangès. Orèng sè dâpa' ka Mekka partama kalè, orèng sè nèngalè Ka'bah partama kalè pastè molar. Tanya'aghi ka Pak Suto bân Ibu Siti Aisyah, pan nèngalè Ka'bah. Kèng bâdâ sè palang para rabu. Bânnya' kasus terjadi dâpa' ka Mekka nèka ta' nèngalè Baitullah. Bânnya' kejadian nèka. Ka'bah nèka ta' paddhâng para rabu. Sampè' dhân kaulâ sèttong tapangghi bân sèttong orèng para rabu. Ka'dinto biyasa ngèbâ jemaah umroh. Jhâ' sampè' tanangnga nèka bi' anu, gaèt nèka lho. Nèka Ka'bana, Bu', nèka sampè' tanangnga panyeddhing ka Baitullah nèka. Nèka pagghun tao nèng kemma Ka'bana kemma. Èkala' tanangnga nèka, nèka, nè. Bhunten ta' ngatèla', kemma Ka'bana, pagghun ta' ngatèla' para rabu. Nèka sè palèng palang. Alhamdulillah, sampèyan ta' osa ongghâ ka Mekka, tapè ngatèla' Ka'bah ta' ènggi? Wah, jo. Sè dâpa', Bu, ghulâ mangghi du kalè carètana orèng ta' ngatèla' Ka'bah nèka. Du kalè. Sèttong dhân ghulâ carèta sala dhâri Kalampès nèka. Bâdâ sèttong Habib, nyamana Habib Syekh nèka biyasana ngèbâ jemaah para rabu. Nèka kemma Ka'bana mè' ta' paddhâng. Carètaè orèng polè, Ka'bah nèka ta' ngatèla' para rabu. Padahal Ka'bah nèka rajâ. Bisa ta' paddhâng sampè' tanangnga ètegghu'aghi, "Arèya Ka'bah rè, Ka'bah rè." Kemma Ka'bana ta' ngatèla' mè' ta' paddhâng, kemma sè nyama Ka'bah, pagghun ta' paddhâng para rabu. Dhusa napa sè èkalako? Nèka sampè' ètanya'aghi nèka para rabu. Ghâlânon, ghâlânon. Nèka sampè' ètanya'aghi nèka. Dâpa' ka bungkona ètanya'aghi, "Alako apa rèng towana kakè? Mè' pa' bisa ta' ngatèla' Ka'bah?" Èterrossaghi nèka. Ongghuwân. Ta' tersinggung sampèyan. Kaulâ lo' akandhâ rèng kanto, akandhâ sè kassa sè lo' ngatèla' Ka'bah. Ètanya'aghi, "Tang rèng towa jâ lambâ' mabudhu pèssè?" Adâ' mon è kanto sè mabudhu pèssè, ta? Adâ', sè bânnya' makompoy. Budhu tèghâ budhu polè. Hati-hati para rabu. Ta' nèngalè ka Ka'bah para rabu, ta' nèngalè ka Ka'bah nèka. Sampè' tanangnga èsèttèngngaghi sè nèka rèya Ka'bah, ta' ngatèla'. Mangkana orèng, toju' na', toju' na', toju'. Tanapa? Sakar sanèka mon ghulâ pidato bi' na'-kana' sè nyagghu kancana ghulâ polana. Ghulâ toman acaramah acara PAUD, PAUD imtihanan, ghulâ sè ceramah. Kapan ghulâ ceramah, na'-kana' PAUD ongghâ kabbhi ka attas. Bâdâ sè maèn tek-katek, bâdâ sè maèn bung-palembungan. Ngara ghulâ nyagghu siswa anyar bi' na'-kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèghâl. Dhâggi' ngangko-ngangko, wah, mènta alè' nèka. Ghâdhung mènta alè' nèka ghi' molè sampèyan dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terros, terros, ghi. Dhâddhi, Nabi Ismail bân Siti Hajar rajâ sè anyar nèka èsabâ' è bâkka nèka, lho. È bâkka nèka wadi, wadi nèka jhurâng. Baitullah nèka kan èbun bâbâ è lem jhurâng kassa'. Mangkana kan è attas ghunong kabbhi, kassa' laènna ghunong kabbhi. Mala Ka'bah nèka maso' ka bâbâ, mon ta' maso' ka bâbâ, ta' dâpa' ka palataran Ka'bah kassa'. Dhâddhi dâri dasar nèka ghi' maso' polè ka bâbâ Ka'bah. La kan pas è lem jhurângnga Ka'bah nèka para rabu. Ka'bah nèka maso' ka lem bâbâ, kan ghi' nompa' eskalator ka bâbâ ghi' nèka. Dhâddhi kapan sampèyan maso' ka dâlem masjid, ghi' nompa' eskalator ka bâbâ, bâdâ èbun bâbâ Ka'bah, karna lakar è lem jhurângnga kassa'. La, Nabi Ismail bân Siti Hajar ka'dinto èsabâ' è tempat Ka'bah nèka, lho, tapè Ka'bana ghi' tadâ' bi' Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berangkat polè èdina'aghi sè wâ'-duwâ'ân ka'dinto. Èngghi du'ana ghellâ' kassa', "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah." Ya Allah, dân kaulâ matoro' ana' bân binè è sèttong tempat, sè tempat ka'dinto tadâ' ka'-bhungka'an, tadâ' romana orèng. Èpatoro'a ka ajunan, ma'lè na' poto dân kaulâ pagghun ajâgâ solat nyembhâ dâ' ka ajunan. Hadirin sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, saamponna kèngèng 2 arè, 3 arè, jhâ' rèng-anrèng binè' kadhibi', ngèbâ na'-kana' kènè' anyar lahir, èdina'è alas wâ'-duwâ'ân. Saamponna kèngèng pan-saponapan arè, Nabi Ismail nèka nangès ta' ambu sakalè. Nabi Ismail kènè' mè' nangès, nyoso ka èbhuna ta' kalowar aèng soso. Apa-napa? Èbhuna ta' adhâ'âr ampon, la ta' adhâ'âr, la ta' ngènom. Adâ' orèng, adâ' ka'-bhungka'an. Nabi Ismail nangès. Wah! Iyâ kan dâ' iyâ mon na'-kana' nangès. Posang sè nyama Siti Hajar. Akhèrra para rabu, Nabi Ismail nèka èsabâ' è bâbâ. Siti Hajar nèka ongghâ ka Ghunong Sopa, ka sè dâ'. È Sopa, sè mangkèn èkorong bân kaca sè bâdâ karèna konco'na ghunong adhiddhi'. Entar ka Ghunong Sopa nèka. Mè' entar ka Ghunong Sopa. È Sopa nèka bâdâ mano' bher-ngabbher. Biyasana mon bâdâ mano' ngabbher kèng bâdâ sombher aèng. Dâpa' ka Ghunong Sopa tadâ' somor, adâ' sombher. Mè' è Ghunong Marwa è kassa' mè' macem bâdâ ghunong. 500 meter ka Marwa nèka satengnga kilo. Berka' berlari jinjit. Makana ketika sa'i nèka kan bâdâ lampu biru kassa'. "Rabbighfir warham wa tajawaz." Sè kassa' sè maca kassa', kassa' kan èsunnattaghi berlari jinjit. Selama lampu hijau itu disunnahkan berlari jinjit, jhâ' ajhâlân, tapè berka'. Apa-napa? Karena Siti Hajar berka' è tempat ka'dissa'. "Rabbighfir warham wa tajawaz wa takarram. Innaka ta'lam ma lam na'lam." Sè dâ' sanèka. Kassa' èsunnattaghi berka' kan kaulâ bân ajunan. Selama lampu hijau itu disunnahkan kita berlari jinjit. Dhâddhi berka' Siti Hajar, dâpa' ka Ghunong Marwa, adâ' somorra. Mè' adâ' aèng, pola è Sopa nga' bâdâ. Sarè ka Sopa polè, tadâ'. Pola è Marwa kèng lo' ètemmo, bâri' polè Marwa. Abâli pèttong kalè Siti Hajar nyarè aèng, karna ana' è bâbâ nangès. Ternyata aèng nèka tadâ'. La berka' pèttong kalè nèka sè ca'èpon Allah, "Innas Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawwafa bihima." Nèka sè dhâddhi kalakowan sa'i, mangkana terro kèng ka'-berka'an. Empèyan ta' ca-maca lo apa-apa. Iyâ ca-maca iyâ atorè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika Siti Hajar berka' è attas pèttong kalè nè, Nabi Ismail pas è bâbâ nangès sè tèngka, "Oe, oe, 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 oe." Sambi nangès, sambi akacar, para rabu. Sambi akacar sokona. La, dhâri kacarra soko nèka tana nèka pas langsung nancel aèng ka attas. Akhèrra Siti Hajar toron dhâri attas ka bâbâ, "Ya ma'u zammi, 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 zammi." Hè aèng, apolong, apolong, apolong. Èlèngkong kalabân bâto. Mangkana aèng nèka sampè' mangkèn ènyamaè aèng Zam-Zam. Bâdâ è ka'dimma somor Zam-Zam nèka? Bâdâ è pèngghirra Ka'bah. Kèng ta' kèra èpangghi bi' ajunan, ètotop mangkèn, lambâ' ta' ètotop. Mangkèn totop pon, bâdâ tempat kothak potè kassa'. Mangkèn ampon ètotop, karna lambâ' anu nèka, bâdâ orèng maso' bhârâng. Dhâddhi mangkèn ma'lè ta' ganggu ka orèng tawaf, ètotop pon, ta' èpangghi. Kèng coma bâdâ tandhâna, bâdâ keramik sè bâdâ bessèna sanèka. Nèka aèng Zam-Zam nèka pas è pèngghirra Ka'bah nèka. Ètotop mangkèn ampon. Dhâddhi aèng nèka para rabu sampè' mangkèn lo' toman dâ'-tadâ'. Padahal aèng nèka disalurkan ke Madinatul Munawwarah. È Mekkah nèka adhâ'âr kabbhi, bahkan setiap naghârâ palèman abhâkta aèng Zam-Zam nèka. Bârâmpa bânnya' aèng Zam-Zam? Adâ' onèng para rabu. Bahkan bâdâ sè adhâbuwâghi aèng Zam-Zam ka'dinto aèng sè tembus dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi aèng Zam-Zam nèka aèng sè tembus ka sowarghâ. Bâdâ duwâ' bhârâng è dhunnya nèka tembus ka sowarghâ, sèttong tembus ka naraka. Nèka bâdâ carètana, kèng bi' ghulâ carèta'aghina ghu'-lagghu' mon èonjhâng polè. Apa iyâ tako' ta' èonjhâng? Iyâ ko' mon kabâdâ sè kabbhi. Sè tembus ka sowarghâ nèka napa? Ma'u Zamzam bi Mekkah. Aèng Zamzam è Mekkah nèka tembus ka sowarghâ. Pas bâdâ somor sèttongnga polè tembus ka naraka. Somor napa? Somor Burhut sè bâdâ è Hadramaut, è Tarim, Yaman. È Yaman nèka bâdâ somor nyamana somor Burhut. Somor Burhut nèka somor tembus ka naraka, para rabu. Dhâddhi, sè Zamzam sè è Mekkah tembus dâ' ka sowarghâ, sè Burhut è Yaman nèka tembus dâ' ka naraka. Dhâddhi, nèka bâdâ carèta neng kètab lanjhâng carètana. Ghulâ bhâsa hajji bhâi ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Andi' aèng mangkèn Siti Hajar nèka. Meskipun neng bân na'-kana' bân ana' ghi' kènè' andi' aèng. Akhèrra para pedagang yang lewat di daerah Bekkah di wadi itu mon istirahat, istirahat è Siti Hajar nèka. Anapa? Bâdâ somor ra sola andi' aèng. Jhâ' la padang pasir andi' aèng para rabu. Akhèrra orèng pedagang kassa lambâ' lèbât ambu è nèka. Akhèrra Siti Hajar èberri' dhâ'ârân bi' orèng lèbât. Orèng mènta aèngnga Siti Hajar èberri'i roti, èberri'i dhâ'ârân. Akhèrra pan abit bânnè coma ngampong lèbât sampè' orèng abângon roma. Soalla bâdâ aèng. Karna tadâ' somor aèng jhâ' padang pasir Mekkah nèka, pas ro-moro bâdâ aèng abângon roma, abângon roma, sampè' Siti Hajar bân Nabi Ismail nèka andi' tatangghâ èghâbâyyaghi compo' bi' orèng. Saamponna tangghâl 7 para rabu bulân Dzulhijjah, Nabi Ismail nèka ampon la rajâ. Nabi Ibrahim abâli polè. Saamponna abâli, asarèn malem tangghâl 8 bân Siti Hajar jhughân bân Nabi Ismail. Ketika asarèn pas amèmpè nyambelli pottrana malem tangghâl 8 Dzulhijjah nèka. Mangkana tangghâl 8 nèka Dzulhijjah èkoca' Yaumat Tarwiyah. Napa Yaumat Tarwiyah nèka? Yaumat Tarwiyah ka'dinto arè bingong. Nabi Ibrahim nèka bingong, mèmpè dâri Allah apa enjâ'? Masa' mon mèmpè dâri Allah engko' soro nyambelli tang ana'? Malem tangghâl 9 amèmpè polè. La, tangghâl 9 pas èkoca' Yauma Arafah. Arafah nèka andi' ma'na ngartè otabâ onèng, jhâ' bahwa mèmpè nèka bânnè dâri sètan, tapè mèmpè nèka dâri Ghustè. Malem tangghâl 10 Dzulhijjah para rabu amèmpè polè. Akhèrra saamponna amèmpè sampè' tello kalè, tangghâl 10 Dzulhijjah teppa' katellasan, sobbhu. Akhèrra Nabi Ibrahim ka'dinto pas ngajhâk dâ' ka Nabi Ismail, atotoran arembhughân, "Cong, inni ara fil manami anni adzbahuka fandzur madza tara." Engko' amèmpè nyambelli kakè, kakè bi' Allah èro belli, èro ghâbây kurban. Dâ' remma ca'na kakè? Ajâwâb Nabi Ismail, "Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin." Mon lakar Allah sè nyoro, belli engko', Pa', èyatorè belli lo' papa. Insyaallah engko' sabbhâr. Nèka jâwâbbhâ ana' pènter soleh. Mon Ismail kanto ta' kèra. "Cong, engko' marè nèngghu pangajiân malemma ghu ta' paham mèmpè nyambelli kakè, Cong." "Dâ' remma, Cong?" "Nyambit, mè' engko', Pa', kakè bâr adhep loghâ nèko." Berangkat para rabu, ta' atotoran ka Siti Hajar, jhâ' Nabi Ismail nèka èbelliyâ. Berangkat Nabi Ibrahim nèka ka Mina para rabu. Wo, sebelum dâpa' ka Mina ka'dinto para rabu, sebelum dâpa' ka tempat sè èbelliyâ nèka ghu ta' pas èambâ' bi' sètan. Him, kakè cè' bhugângnga, Him. Lambâ' sè terro andi' ana' abinè polè, ana' lahir èdina'aghi, ngènep tello arè pas èbelliyâ, ètemmo jhâ' sètan bi' Nabbhi Ibrahim èpenthong sètan. Pamenthongan nèka pas dhâddhi Jumratul Ula. Èambâ' polè, penthong polè, penthongan sè du kalè dhâddhi Jumratul Wusta. Èambâ' polè, penthong polè, pas dhâddhi Jumratul Aqabah. Dhâddhi, menthong sè pèttong kalè bân bâto kassa, tempat kassa, tempatta sètan sè ngambâ' Nabbhi Ibrahim. Mangkana kodhu penthong bân bâto kassa. Mon bân sandal ta' sah. Kodhu bâto, kodhu pètto', kodhu yakin jhâ' pètto' penthong bân bâto. Kassa sètan, kennengnganna sètan. Mangkana lambâ' bâdâ dhungèng, bâdâ malèngnga sapè. Sapè èkèco' èpatadâ' kabbhi, pas èjhuwâl. Ongghâ hajji. Dâpa' ka Jumratul Ula, menthong para rabu. Dâpa' ka Jumratul Aqabah, menthong bân bâto sè cè' rajâna. Panè penthong, bâtona abâli polè pas bâdâ bâca'anna. Padâ sètanna kè' jhâ' thong-penthongan. Abâ jhâ' rèngan malèng menthong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka dhungèng, kèng dhungèng nèka para rabu. Mangkana, kan lambâ' pas bâdâ lagu. Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumrah, syarat rukun haji sempurnalah sudah, semoga menjadi haji mabrura. Ting tung, ting tung, ting ting ting. Dhâddhi sadhâjâ kalakowanna hajji nèka nèndhâ kalakowanna Nabbhi Ibrahim bân kalowargana para rabu. Akhèrra saamponna Nabbhi Ibrahim ampon menthong sètan, Nabbhi Ismail èbelliyâ èkurbanaghina tangghâl 10 Dzulhijjah. Nabbhi Ismail messen ka Nabbhi Ibrahim, "Pa', ghulâ mon èbelliyâ yâ atorè belliyâ, kèng ta' langkong mata dân ghulâ topowè, tako' sampèyan ta' tèghâ. Tanang ghulâ pèkot ka budi, tako' sampèyan nèka dhâggi' ghulâ aghulubuk teppa' ka sampèyan." Pas kocana èbukka', nèka koca dân ghulâ salam ka embu'. Ghâbây nang-kennangan tako' embu' kerrong ka dân ghulâ. Saamponna para rabu peddhâng nèka èpeddhângaghi ka lè'èrra Nabbhi Ismail, kalabân idinna Allah, ghu ta' lè'èr nèka ta' lowang, todhi'na ta' èdhi', mental polè todhi'. Èpeddhângaghina du kalè. Faja'at Jibril bi kibasyin minal jannah. Pas dâteng Malaèkat Jibril ngèbâ embi'. Èpakowa, dhâbuna Malaèkat Jibril, "Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya." "Eh Ibrahim, kakè abhendherraghi ongghu ka mèmpè sè dâri Allah." Pas atakbir malaèkat nèka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabbhi Ibrahim pas ajâwâb, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nabbhi Ismail jâgâ pas nyambit, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Nah, molaè partama tangghâl 10 Dzulhijjah sampè' mangkèn ta' toman pegghâ' para rabu. Bân taon pastè bâdâ kalakowan sè nyama kurban, tellasan Idul Adha, sampè' mangkèn pas èterrossaghi kalakowan hajji para rabu. Nèka molaè dâri zamanna Nabbhi Allah Ibrahim alaihissalam. Mangkana hajji nèka èkoca' memenuhi panggilan jelas-jelas lagi. Akhèrra pas abângon Ka'bah. Ketika abângon Ka'bah para rabu, Nabbhi Ismail pas nemmo bâto, bâto nèka tèra', sala tèra' potè, sala potè ro'om. Sakèng dâri ro'omma, bi' Nabbhi Ibrahim bâto nèka èkala' èciom. Sakèng dâri ro'omma, Nabbhi Ibrahim alènglèng pèttong kalè è Ka'bah nèka ta' èghâressa sakèng dâri ro'omma bâto nèka. Bâto nèka mangkèn èsabâ' è co-bucona Ka'bah. Bâto nèka anyama Hajar Aswad. Lambâ' dâ'-adâ'eng bâto nèka potè tèra' bânnè celleng. Kèng orèng setiap nyèyom ka Hajar Aswad dhusa cekka', pan nyèyom dhusa cekka', pan nyèyom dhusa cekka', sehingga orèng sè nyèyom Hajar Aswad dhusa nèka ghemmet adâ' sakalè para rabu. Dâri dâ'-adâ'eng potè pas aobâ dhâggi' celleng bâto nèka sampè' mangkèn bâto nèka pagghun. La alèng-lèngnga Nabbhi Ibrahim ketika nyèyom bâto pèttong kalè alèng-lèng kacèr, nèka pas dhâddhi kalakowan tawaf ketika kaulâ bân ajunan nèka dâpa' dâ' ka Mekkatul Mukarramah. Mandhâr bisa atawaf kabbhi. Amin, Allahumma. Kèng umpama sampèyan nèka pas ta' bisa ka Mekka, bâdâ ghânjhârân sè ghânjhârânna padâ bân nyèyom Hajar Aswad nèka bâdâ. Napa? Mon bâdâ rèng binè' pas nyèyom ka adâ' ka lakèna. Nah, nèka ghânjhârânna padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Bânnè ca'na ghulâ nèka, ca'na ulama. Bânnè karo mantan anyar, makè bâ-embâ padâ nèka. Mangkana bâ-binè' molaè dâri kanto sarè bâ-lakè' è kandhâng. Bâdâ dimma kakè? Sarè. La mon la ètemmo cèthagghâ pas prengnges bi' empèyan, Pak. Pas niat empèyan, nawaitu Nyèyoma Hajar Aswad. Lillahi ta'ala. Napa tot-sorotot, Bi'? Apana polè bâlâ kèng celleng polos, asli cè' aswad jâ. Bâdâ kalakowan sè ghânjhârânna nèka padâ bân entar aziarah ka Mekkah Madinah. Nèka bâlâ'â. Mènta ka adâ'. Heeh. Mbah, terro, empèyan mon terro ghânjhârânna padâ bân ziarah ka Mekkah Madinah. Mènta ka a. Dhâddhi empèyan molè dâri kanto dhâggi' pokol 9 tanya'aghi ka lakèna. Lesso, Ka'? Apa, kana'? Mon ta' lesso ko' terro mènta ater. Dâmma jhâ' lem-malem. Ko' terro entara ka Mekkah Madinah. Ah, dâ' iyâ. Jhâ' lakèna ngajhi bâdâ bun-budi, jhâ' ngoca'. Kor jhâ' mènta ka Iran, kana'. Kor jhâ' mènta ka Israel, mon koro ka Mekkah Madinah. Mayu. Ko'. Kol 9, kol 12 jâgâi polè. Ka', mon ta' cè' lessona pola jhâ' mangkadhâ polè ka Mekkah Madinah, dâ' iyâ. Jhâng salakè, "Mayu, mayu, pas ngènep dissa jhâ' molè." È Mekkah. Kol 12, sobbhu para rabu, Masjid Tarhim. Ya Imamal Mujahidin. Jâgâ sè binè', Ka'. Kong ghi' ta' abhâjâng pola jhâ' ka Mekkah sakalèyan aghi' dâ' iyâ, yu. Sè lakè' ghâr-ghârân, adâ' tompes pesawat talè'. Bâ ta' nompa' pesawat, adâ' jhâ' la ka Mekkah, yu. Pon, paham, paham, ghi, paham, ghi? Jelas, jelas. Mayu molè. Hah? India. Arè hajjiyân, mon hajjiyân, bâh, mènta lagu India, pan tok-tok sakalè, bi' ko'. Ngonjhâng mon acara mantan, ro mènta makè tello album. Mon acara mantan baru, "Aki kuli hoya hoven." Acara mantan. Mon hajjiyân, enjâ'. Korang? Ngonjhâng dhibi'. Nèka ngampong ka Abah Haji Suto, pata'è bâgimana? È dinna' acarana kèng ngampong kèya, ngampong ka ru-bâru sè kèng. Hah? Satengnga jam aghi'. Kamu kurang. Kurang. Aku udah. Mah, lho maksudnya yang ceramah sudah. Jadi, itu. Hah? Apa, Bi'? Pon, saka'dinto. Nyo'on sapora, sala lopot, mandhâr bi' Allah padâ'â tekka kabbhi. Dhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah kabbhi. Dhâr padâ tekka hajhât kabbhi. Dhâr parèngè bârâs salamet kabbhi. Ngèrèng patutup kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma hajjan mabrura wa sa'yan masykura wa dzamban maghfura wa tijaratan lan tabur. Allahumma yassir lana ziyara Makkah wal Madinah fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan katsira bi ghairi ta'abin wala musyaqqah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis salamah wa min ahlis syafa'ah wa min ahlil jannah. Wa adkhilnal jannata ma'as sabiqin ma'an nabiyyin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa. sayyidil mursalin wa ala wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.